الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keén asó añára Ruáingga? Zedúkkun Arkanor báiyain ókkol asó, moulovi sáb óite, mastor sáb óite, zedúkkun añárar siniyar manúic ókkol asó, zedúkkun añárar rifujir kemfor baáire bútore dece bidece asó báiyain ókkol, bekkúnore dua de salam. Te ze ekkán uottí uggúa añárar hon partir manúic nam to dóri no hoó, e manúiccúaye ze hotágan hoór, hotágan tuáñra zedúkkun manúic asó, añárar Arkanor zobinor bái bondú ókkol zedúkkun asó, bekkúne gour gorí fúinno, montor e hóborgán zair gorá no zade, montor bout age yián ekkán fúna gil de. Te gurúfor maze no fúnileyó montor de asé kessú maincór de asé, kessú tarár arosur zibá faáñror manúic ókkol accíl, hátkana tarattí yián fúnaiyó gil, montor de asé garanti no de, hétolla hóbor zair gorá no za. Bout age iín itará zibá plan goijjé, báiyain ókkol, yián hono misá no, hóbor ziyán ekkán manúiccúaye mujahid óit fare, ibá hon faáñror manúic hoi no farir. E manúiccúaye ze hotágan hoiyé yián de asé, ebbe garanti yián bec kom no, itará ze ekkán sópkonor maze dekér, yián zedúkkun añárar baáre ariyur de asé zibá Rezauddin asé, ibá foijjonto óite loi, fura Bangladec foijjonto óite loi, zedúkkun Bangladecor de asé boro joronal ókkol asé, iínoré dóloiyóre itará de asé yián plan banaiyé de beci deri ór yián. Hóborgán honnán buli hoilé, ze honó thaimor maze duniyai loiyóre uggúa elaisi ói, zeéñtte añárar manúic decór maze loi zaibálla buliyóre ziyán ekkán mocora goré duniyai loiyóre elaisi ói loi zaibálla. Héçe muúnti dibálla acá gorí roiyé de yián sópkonot deké de arosúye. Yián bec kom no, zedúkkun añárar murubbiyana gorédde baár decór maze duñroidde. Itará arosú zibá banaiyé, ibáre loiyóre de asé, ibár matator maze añáráttu faáti asé héen hoi, decór maze de asé far goráibálla muúnti gañçor gúijja zaiyóre boóri de honnúa arosú táibo de héeñtte. Allaye de asé itaráre, itará ziyán sópkonor maze dekér, Allattí bicí deri no, ettór Arkanor zobinor manúic de asé dui dinor maze kule manúicoré dóngco gorí félaiyé. Itará ziyán dekér, yiánoré dóngco goitté honó deri no laibo. Honó dhakottú no dhakottú dóngco ói zaiboi, zibá arosú buli hoór ibá. Itará Bangladecór búkor uore gúm zai zai, Bangladecór búkor uore gúm zai zai. Aziya ettór ekkán decór maze añára etó bosór duk fai baade uggúa jamaat uiththé dé, ibáye de asé decóttu uiththé dé, fuain iíne de asé itaráre añára decót duniyaire zanai diyé dé ibá ARSA-ye. Itará bútore bútore itará plan loiyé dé Bangladecór ziín dhai dhuñór asé, iín loiyóre tará elaisi de. Arosú hoóde ibáre muúntu di manúic iín far goráibo de. Iín honó arosútti manúic asé dé no, ba cúde nammán asé dé eçé. Noóile rifujir maze edún dhahaiti gorér, edún moói dóra forer arosúr. Tóile Mog bagir fúañre de asé, RSOr ziín cuáippa tuáippa buli hoódde, faraiyé gái fúañre elaisé hou, taráre Bangladece honó dóijja de asé né, montor Bangladec loi tará loi, ziín Rezauddin Mezauddin hoóiyoré hódukkún añárar Tungin Mungkin hoóiyoré asé, iín zedukkún murubbiyan agor manúic ókkol asé, iín loiyóre bekkún loi tará uggúa. Báiyain ókkol, añáráttu ki gorá foribó de hás gorí tuáñra yián buzíso. Toi faáthi goijjílam de héçe bútore boóut háçoni ókkol goijjílam de asé, montor di asé, itarár ibá di asé, céilla buddí. Itarátti kessú naiyó, montor asé ki, ze duggún cótainna buddí asé, bekkún di asé, iín berái loi. Noóile tuáñra buzíso, zodi cótainna buddí yián zodi no tákito, aijja decólla buliyóre endilla báfa sinta goródde hodún manúic. Aijja decóttu uiththé, baár decóttu zar, ottí zar, ettí zar, endilla uggúa zibá asár jomaát asé. Ibár matat maze ibáye ki gorí zadde duniyaiye tuáñra dekódde hotá, bicí boro afsúsor hotá yián, itará ziyán ekkán aijja báfa, báfer noóile Arkánor zobinor maze Allaye, Arkánor zobinor zedukkún manúic asé, noóile aró asé de ín fúrai zoggói. Yián de asé nizottú hoó boittó de yián añára etodin de asé montor fúnar maze boóut age fúinnilam, boóut boiçó ókkolor maze héndilla fúna gil de asé. Aijja zahéri uggúa mujahid bái ibá noóile Nobi Sombatir óibo, noóile Islami Masor óibo. Uggúa báiyor mukótti aijja de asé, tuáñra zahér gorí fúnodde asé. Ehón añárattú ki gorá foribó de yián? Yián añára fúinnilam de, RSOr maincór mukótti fúinnilam de hotá yián. Eddin no eddin añárar RSO hoóde ibá uggúaye uggúa tái faribó de, e zobinor maze ar honó uggúa manúic de asé, honó uggúa parti eçé táki no faribó. Honó tonzimor manúic de asé, añára tákito no diyum, hín hoódde hoçé Bangladecór buhor uore búnzai zaiyóre hoiyé de. RSO zibá asé, íbaye Bangladecór zobinor uore búnzai zai hoiyé de, ítara honó uore Bormár maze zaiyóre honó Bormá loi lorai goijjé no, honó Mog bagi loi lorai goijjé de no, honikiyór loi kessú goijjé de no, tarár zibonor maze honó Arkánor zobinor maze zaiyóre honó théng buwai faijjé de no. E Mondu Tondur maze zaiyóre hoddin seder beder goijjé de, iín ARSAr usilaye tará de asé hé zobinor théng diba gil de, Mog bagiye kessú mouka dil taráre sair ulani gorí. Héne tene tiyai faijjil de. Noóile RSO honó eçé giyé de no, RSOr zedukkún ar de asé tuáñra duniyaiye zanódde hotá ókkol báiyain ókkol, añárattú hotá bicí raf goríyo no fori, ekkere norom bábe hotá hoidé duniyaiye ekkere zani faro fán. Tóile añárattú itarár héddur siniyar manúic nái fán, Allah héndilla uggúa mone gorér. Itará ziyán sópnor maze dekér, yián tuáñrattú gorá no foribó. Allaye zibáre ze jomaáte Allar uore tuwakkul goríyore laimmé, hé Allaye de asé itarár dóngco goitté deri no laibó, nisso nabut ói zaibó. Montor de asé itarár paát hoçé, agó hoitám de, itarár RSO, RSO, RSO gorédde, RSOttú ehón peti gel itarattú honó 50 zon manúic uddú nái. Híin ó 50 zon asé de híin ó tarár góre góre montor namman asé de. Zedún cótenai gorá foré, tará gorér, montor gura di asé, iín nam diyé hoçé, zará murubbiyana gorédde manúic ókkol baár decót asé, zedukkúne bol gorér, híin ítarar loi gorédde, ya itará hoó boittó de yián, boóut zone boóut dhoilla hotá hoó buliyóre, añára yián zair no gorí, montor di asé aijja, uottú uggúa báiye, zibá mujahide tíyaiyóre hotá hoó, tuáñra ibár hotágan tuáñra cúndor gorí fúno. RSOye hoddúr plan loiyóre de asé, acá goríyóre boóri de, aijjó hoçé dec, hoçé añárar fozat aigé no fura de, ya min bout age lóti itará yián dóri roiyé de. Montor añára siyasi gorí siyasi yián gore diya. Aijja eto bosór ARSAr ekkeda bodnami gorí gorí, ARSAr bodnami gorí gorí, ze honó partir bodnami gorí, yián gore diya. Tuáñra báiyain ókkol dua goró. Arkanor zobinor maze za hoilé zaiyum, noóile zedukkún Arkanor zobinottí ARSAre tuáñra ekkeda modot sodot goródde, ARSAr lá dua goródde, zedukkún manúic ókkol báiyain ókkol asó, tuáñra zon zon di asé, añára mori zai buli zaiyum goi, ar zedukkún refugee maze manúic ókkol asó, iín tuñí direct declare gorí do, tuáñra e ham murubbiyana goródde manúic iíne añáráre ki goródde yián. Aijja oçé moóic kaçi féler, eçé moóic mari féler, oçé eén gorér, eçé eén gorér, iín kiyólla gorédde yián? Aijja híin goillé Bangladecór hókumote a gorí sai táke, no mate. Hédin na kessú manúic Nobin Sonor partir manúic ókkol aiccé dé, éçe bútore Bangladecór uggúa fuaye di asé, hóboror maze hoiyé dé, tuáñra fúinno yó Allah. Hóde ARSU hóde inore hóde Moge kessú no goré. Mog party ARSUre kessú no goré. Ítara eçé duñilló hókumote hóde sai táke hóde ítarare kessú no hoó ARSUre. Héen uggúa hotá hoiyé dé tuáñra fúinno no hoó zani, ARSU loiyóre. Ziín zará baár decór maze duñredde murubbiyana gorédde, thai gola didi manúic iín loi Bangladecór ziín senior commander ókkol asé Banglar, iín loiyóre uggúa. Te Allaye di asé, iín Allattú dua goró, Allaye añáráre hoóñikka loi zaibo, añára ehón bari zindigi dókol gorí no faribá noiyé. Tóile Arkanor zobinor maze duk goríya gorí mori zargói, montor di asé, añáni ottór maze gañçor gura zaiyóre boóri goi, honnúa gañçor acá gorór, honnúa ARSU. E hári fuzi iín búle far goráibálla ARSU loiyóre LIC ore far goráibo dé Moge. Te yiánti manúic ibáye hóboror maze, Mujahid bái ibáye hóborot hoódde fúnora. Te yián tuáñra zon zon di asé, yián tuáñra buzí soó. Añárattú ki gorá foribó dé, zará buzé dé báiyain ókkol asó, añára decór maze decólla buli duñródde, decólla báfe sinta goródde, héçe bútore 50-60 lak maincór bútore noóile 20-40 zon manúic iíne siyasot gorédde. Montor 20-40 zon manúic iíne hoóñikka gorér, tuáñra 50-60 lak manúic tuáñra hoóñikka gorór. Mori zaile 50-60 lak bekkún mori zaiyum goi. Montor di asé, ARSU ye ziyán sókko no dekér, yián honó din olla goittó no diyum. Añára nizoré nize bañdí felaiyí dé ehón. Mora boille ódor maze bekkún mori zaigói. Ze ze decót asé, hé decót zodi Bangladec duñrai dilé yó, añára híyan maze gañçor gucá mori zaiyum goi, toó di asé ARSUr mocora yiánor maze, ARSUr matát maze za hoilé añára zaibálla redi nái. Héen bekkúne zetodin hoi no faro. Zon zon di asé, tuáñra añárattún aró buzó dé senior báiyain ókkol asó. Tuáñra bekkúne e mocoran tuáñra diyaiyó, montor di asé, añí nize hoóidde no. Aziya manúic ibáye hoódde hotá yián misá no, añára ibár aziya 7 bosór, 8 bosór age lóti yián fúni, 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 fúni aiyédde bout boiçókor maze, bout mocorar maze tarár ARSUr paáçor manúic loiyóre mila mila asé dé bout fúna giyé, montor di asé, añára yián zair no gorí hotá. Aziya zetté ibáye manúic ibáye hotá yián hoiyé, yián bec kom no óibo, yián niyoli aibó hotá yián. Toi tuáñra bekkúne báfa sinta goró, zedukkún añárar Kasim asó, Mastor Kasim, Nurul Hái asó, giya Abdul Hái asó, toi tuáñra zedukkún manúic ókkol, Nur Muhammod bái asó, tuáñra Sobbir bái tará asó, tuáñra zedukkún manúic ókkol asó, tuáñra di asé hotá yiánoré gour di fúni baade tuáñra zair gorí do hotá yián bec kom no óibo yián. Toi incáallah tuáñrare dua gorír, ar hár októr maze añárar jomat, ARSAr jomat ibálla tuáñra dua goró. Allaye di asé endilla bordac gorí no faille honó ekkanti aháiya gozob diyóre di asé, in fúrai zai héndilla mamla do asé. Yiánor maze hondilla goríbo de ARSAr jomatolla dua goró, Allaye zedin bordac no goríbo edin noóile Arkanor zobin hoó de yían asé de yíanor nissó nabut ói zagói. Noóile de asé yíanor maze Allaye de asé rahám goille. Tuáñra de asé ARSAr jamaatore lid goródde manúic ókkol asó, zeduggún komandar ókkol asó, ekkán hotá aros gorá zadde, Allah de Allar Rosulore sarme rakí, tuáñra zendilla Háfez Ataullaye cúrur maze nizor ze forzu no saiyóre zendilla Arkanor zobinor maze uggúa áñçi ailé ek bosóror rastar maze zaiyóre de asé ibáye ekkeda añárar zará Ruáingga musolmane duk fadde Arkanor zobinor maze ze manúic ínolla ibáye zan mari faraiyé, ibár nizor laiforé cúri diyóre ziyánolla buli faraiyé, hé mozin tuáñra de asé zetodin íbare zimmadari yían practical fieldor uore uçiyóre ibáye gosí no lo, etodin tuáñra borabor sóiyi bafe tuáñra jamaattuare salai zaiba buli acá gorír. Foicár uzu heros no goríyore, thiañ foicár uzu lalos no gorí, ezon loi ezone fathafati no gorí, amanot hísabe zendilla asó, hé mozin tuáñra de asé Arkanor zobinor uore Allaye tuáñrare thikaiyó rakíbo, Allar rahámot ó aibó tuáñrar uore. Fouz ókkole bout dhoilla théramera gore, montor de asé tuáñra ziín lid goródde manúic ókkol asó, tuáñra komandar hísabe manúic ókkol asó, bekkúnottú endilla goríyore thíng gorí táka foribó de, zeéne Háfez Ataulla accíl. Tobe tuáñrar honó añára aziya direction didde no, tuáñrar honó order goridde no, hé kemota yían añárattú nái, ekkeda huñciyari didde. Kiyá Allar rahámot yíanot aibó de yíanolla. Ar tuáñrar fisari, ARSAr jamaator fisari, tokoriban korib korib añára bosór bosór uggúa héndilla manúic hodún asé de héndilla uggúa hísab gore de héndilla ek hátkana buá za de hísabor uore hoói zadde añárar Arkanor zobinor manúic fura duniyair maze 50 lakor uore manúic bone. E manúic iínor bútore 50 lak manúic óile tuáñrattú tokoriban ARSAr jamaatolla buli bilkoti no táileó 50 lakor uore manúic ARSAr hemayotor maze asé, montor adde asé, ziín uggúa mora cópponor maze dekér, zibá RSO hoóiyoré ar murubbiyana goródde manúic ínoré honó dhoraiyóre hoó no forer. Zan hoódin ekkán, Allaye moot hoódin eddin goríbo de. Añárar foran de asé, ar Bangladecór gañçor gúrat zaiyóre foran zai faribó de, montor ARSAr matator maze añára honódin zaibálla redi nái, kiyólla munafeki. Zará Arkanor zobinoré cópponot dekér, ziín murubbiyana gorér, iínor héttor beiman, héttor munafek, e duniyair maze ar kessú ói no fare. Hétolla mori zai bóille 50 lak manúic bekkún mori zaiyum boi, tobo ziín uggúa ARSAre fundor tole di, cíyailla buddi banaiyóre ziíne duñredde asé, iínor matator maze hás gorí añár hotá hoiddé aññí zaibálla toiyar nái. Ziín munafek ókkol asé, ziín decór maze duñredde ARSAr giya, RSOr zibá tonzim asé, ibár matator maze añáráre loi zaibálla ziín hodúne cóppon, cíyailla cópponor maze dekér, iínor matator maze hás gorí añár hotá hoiddé aññí no zaiyum. Zedin ARSA loiyóre, LIC óre zedin decór maze za foré, edin zaibálla toiyar así. Hás gorí iín aññí ezzone hoóidde hotá noó, iín hoói dibálla tuáñra ziín ARSAr sopotar manúic ókkol asó, zedukkún ARSAre modot sodot goródde, ARSAlla dua goródde bái bondú ókkol asó, bekkúnor hotá hoóidde iín. Hétolla hoóidde yián bec kom noóibo hotá, manúic ibá uottí zibá uggúa mujahidin niyoliyóre hoór ibá óito fare, honó tonzimor manúic óit fare, ibá zette nam nodóre, añáraó nam nodórir, añára noósinir. Hétolla hoóidde gom gorí húciyar báiyain ókkol, aziya zirú fuaingor maze Edduggún gór fura di, edduggún manúicoré zindigi gór sára, duar sára banai félai. Iín hone goijjé dé? Bangladecór ziín ARSA loiyóre, LIC re ham gorí, iínor dara óiye dé. Tuáñra bastob, bastob bekkún báci uçér, iín ókkol hotá ókkol. Zeduggún hotá hoór, iín bekkún báci uçér. Zeduggún rifujir maze añárar hoduggún masum manúic ókkol endilla hoduggún duddorot faiyóre, besára manúic, zeduggún manúic mari mariyóre hána gana di asé, ARSA r baza di diyóre ARSA ye maijjé, ARSA ye maijjé. Iín toóñca ókkol gorér, iín bekkún ARSA ye goijjé dé, iín honó aijja honó nobisonor parti goillé goijjé, ek aton goijjé dé. Montor ar iín bekkún ARSA zibá asé, iíne gorédde. Étolla hoóidde báiyain ókkol, iín arekká gorí húñciyari didde, tuáñra zon zon zeduggún añára 50 lak manúic de asé decólla báfa sinta goródde, iíne agottú age tuáñrare húñciyari didde, mori zai bóille Bangladecór zobinor gáñçor gúzat bekkún dola bañdí doriyat fori mori zaiyum goi, tobo ARSA hoiyóre parti ziín duñredde asé, iínor matator maze añára no zaiyum. Duniyai loiyóre ítara zibá uggúa sópon dekér, ibár matator maze añára zaibálla toiyar nái. Te yiánolla hoóidde hárottor maze tuáñra ARSA r jamat ibálla bóli tuáñra dua goró. Allaye de asé ibáre zeéne sóiyi mozin, Allaye de asé Arkánor zobinolla nizor zefor uzu no sai, nizor laiforé no saiyóre ze mehénnotin gorér, ítaralla hámica añára dua gorí, duar dara de asé kamiyabi Allar hañsé hárottor maze. Añára át tuli dua goró, raitor nicít faro, aijja tahajjudor ottor maze faro, aijja Héran Córifot faro, sairó mikká dua goró ARSA r jamatolla. Allaye de asé ettór ekkán decór Afganor maze hoduggún futa futa maincé nizor gairor hóor foijjonto eriyóre ettór Amerikare dafai faijjé de zagar uore, añárattú yó Arkánor zobinoré théli zaite de asé, honó ekkán muckilot uddú no óibo de, yián dua goró tuáñra. Bangladecór maze honó Bangladecór manúic honó bekkúlun honó ARSA r uzu no. Bangladecór maze zará foicákur asé, híin ARSA r uzu asé de, ar híin ARSA r uzu no. Pabilik zedún asé, edún bekkún ARSA r uzu. Te yiánolla hoóidde Bangladec zobinor maze ARSA re hémayot gorédde manúic beca beci asé, híin bec bák de asé, ziín hókumotor faáñçor maze asé de, héçe bútore ek zon asé de, héndilla ya ARSA r ziín ókkol cíyalla buddi gorér, iínor faáñçor maze asé de. Te étolla hoóidde báiyain, hámica kiyal raikkó, yiánor hotá, yiánor gour di duniyai bekkún Nur Mahmud báittá dhíkala gorí.